Bismilláhir Rohmánir Rohím. All Rohingya New Media Group or member ain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorí mor muhtaram bái ain beggún bála asó, hás gorí Allah beggúnore bála rakók. Ar zedún niki uottún hotábattí hoiyé de bái ain asó beggúnore mor torfóttu cúkuriya. Yar bade uggwá de asé video clip, Boichó Zomi Thing de asé kessú ijlas goijjé. Ar kessú decóitta hon hálotor uore bone de ar ken bane bade ki gorer de, inor babote kessú hotábattí hoiyé Bormís zuban loi. Inore añára de asé clear gorí. Press room mazé hoódde, zibá niki military kanun, semonte ubadi, military torfóttu daháiye. Ibár mazé kessú military hamor mazé goli ham goródde hér bútore kessú kessú baror maincé de asé, decóitta no de héndilla maincóre de asé, tuáñra semonte ubadi ibá de asé, piyareng gorí military hamore tuáñra tension gorabor hénke de asé, sóide gorér ar 1948-or kanun loi de asé, decóitta boni fare de héndilla hoduggún kanun dahái bade, zibá niki ei nenge de asé bono, Bormár mazé hoyek dilla nenge de asé. Añí héddur no zair. Zibá niki ei nenge de asé, ei nenge de híba de asé, Luwemu Cinci, Wenji torfóttu, Laoka torfóttu de asé, fabrication card, mani saisimu gorí bono. Saisimu gorí fas óiye de hítarare be de asé, military kanunore tension gora bad de buli hoiyé. Hondilla saisimu goijjé hén no dekíle, 1948-or mazé de asé, piyareng goijjé de hondilla, ze decóitta ók, Americanor ók, mone hoilé bidecor ók, ze decóitta ók, íte de asé Bormá decór mazé net heng gorí bade zodi Bormá decór kanun loi zodi híte zodi nengenda fadde hén no dekíle, ei nengenda ók, nengenda ók fadde hén no dekíle, tare Bormár kanun loi nengenda diya foribó buli hoódde 1948-or kanunor mazé leká asé. Te kessú kessú aró tolottú hoódde héndilla Arkanor mazé kessú kessú Rohingya ókkolore military de asé, semonte ubadi ba piyareng gorí military hamor mazé loi tonden de de híyanolla buli. Ar yíanor loi fatta de gorí kessú kessú maincé de asé yíanore military suicide goijjé. Suicide goijjé re yíanor mazé Boichó Zomi Thing zuab de de. Hoódde tarár de asé National Fabrication Card buli hoódde NVC card, zetará niki kaiye song goijjé asé, ar zetará niki tongkoicó asé. Hítarare Laokar torfóttun de asé saisi gorí bade, tarare de asé nengenda boni faribó de héndilla akkuare asé de tolla buli, tarare de asé military hamor mazé luwa foijjé de. Ar zetará niki saisimu gorí de asé, saisi gorí bade de asé Laokaye, zetará niki decóitta boni no fare, ítarare military hamor mazé no lo, hénke de zuab diye. Ar zetará niki National Fabrication Card, NVC card, zetará kaiye song goijjé, ar tongkoicó card, zetará kaiye song goijjé, e hítara decóitta boni faribó de híyan kanunor kitabor mazé leká asé de híyanolla buli, tarare de asé Laokar torfóttu saisi gorí bade, tarare de asé ei nengenda hísafe mani loi, tarare de asé mani ki military hamor mazé luwa foijjé de buli hoiyé. Yar bade yó de asé, ar uggwá de asé ubadi HMP gore de uggwá manúic, híbaye hoódde, ze decór manúic ók, mone hoilé Americanor manúic ók, mone hoilé de asé Briticor manúic ók. Hámaka Bormá decór kanun loi, te Bormá decót asé, Bormá decór kanun loi de asé, Laokaye sisai gorí bade de asé, tare de asé Bormá decór mazé nengenda diya foredde hoilé, 1948-or kanun loi de asé, tare decóitta banai bade, decór tobaingore tension gora baibo de híbaye kanunot leká asé. Toi yíanore dur gorí hoiyé, aró de asé tolottún, aró jelas gorí hoiyé de hondilla, ar military kanun ibáre de asé, Rohingya ókkole tension gorédde híyanor mazé zetará niki decóitta boni faribó bo, ei tarare 1948-or kanun loi be tarare ei nengenda hísafe loi, tarare de asé mani kanun ibá de asé tarare ubadi ibá piyareng gorí, semonte ubadi ibá de asé tarare, semonte military ham ibá de asé tarare diya foijjé. Ar military town-deng ibá yó tarare diya foijjé. Ene dur gorí jelas goijjé niya. Yíanor mazé ekkán dhoóñr ekkán sual uribo tikki. Yíanor mazé ekkán bicí zobordos sual uiththé de honnán hén goillé, añí hás gorí yíanore clear goijjum, tolottún añí lami aiyí clip. Zibá niki 1948-or kanun Piyadengoror military, iín añárattún beci buza foribó báiyain. Yá nationality hondilla gorí boni faribó de, kella Piyadengor de. Añára iínoré cúndoijja gorí buzíbolla kucíc goríyum. Kessú kessú báiyain de asé de military hamot goillé de hítararé de asé nengenta der. Toi baade de asé mani tará nengenta ói faribó. Ar tará de asé mani ki military hamot lor. Héndilla hoi hodún kúci gorédde manúic asé. Ar ekkán hotá asé de hondilla, nationality banai faribó de government e. Mog bagi honódin nationality banai no faribó. Government e ehón sailé beggúnoré nationality banai farer. Toi yar agottún tará uggúa kanunoré niyalai diyé de, 1982-or kanun uggúa tará niyalai dahái. 1982 ubudi. 82 ubudi loi zodi añára zodi highlight gorí zai de hén goilé, dahái zai de hén dekíle, 100%-or mazé 3% maincé foijjonto nengenta boni no faribó. 1948-or kanun íba Bóucó Aung San nize baze koren tíyai baade banaiyé de hétolla. Ei nengenta faibo de ítara, ei nengenta faibo. Phiu faibo de ítara, phiu faibo. Nengenta boni faribó, ítara nengenta boni faribó. Hín kanunor kitab híba fat fat lekí. Appente kaji mazé leká asé, 1948-or kanunor mazé leká asé. Honó uggúa Bormar decóitta manúic bidecót zaiyedon, biyá gorí bidecór mazé fuain dóñr óiye. Fua híba bidecót mazé biyá óiye de híyanor accá oncá agara foribó Bormar decór louwe muccincinor hañsé, lawakar hañsé accá oncá agara foribó. Baade be fua híba Bormar decór mazé zodi moto góli aiccé de héen goilé fua híba nengenta boni faribó. Ekkán. Iín Bóucó Aung San e zibá niki kanun banaiye, ibá cín cín lín lín gorí decóitta Allah gorí asan óibolla gorí kanun ibá banaiye de. Tará military hókumote de asé dec yíanoré gollot rastar mazé loi zaibólla, anayu, anayu héen goilé decór tamada bonibolla, dec yíanoré tará military fainsain goríbar mon óiye de hétolla. Ónor policy loi Bóucó Aung San loi zito mili zedún niki azani gonsong asé, beggúnoré tofa gorí félaiye. Kiyólla dec yían military átot no zaibó de hétolla. Bóucó Aung San e loillare caiye saza mazé lekí di hoi di félaiye. Di nenge di lu ta zu ta pue painde nenge mohubu. Tolottún aró lekí select gorí. Di nenge zi lu ta u ta yau painde nenge mohubu. Tolottún aró lekí di. Di nenge di tayanda bondu painde nenge. E dec yían honó uggúa apuisiye pain gorí fare de dec no. E dec yían honó uggúa maincé pain gorí fare de dec no. E dec yíanor mazé zedún niki tayanda ókkol asé, edún maincé pain gorí de dec yían. Héndilla loillare caiye saza mazé lekí de hotá híinoré military ókkole ónor policy loi Bóucó Aung San ore duniyar tin fura félai. Baade be óniye de asé tamada cit loi. Óniye tamada cit loi baade military átot mazé dec yían aigiyói. 82-ot mazé lami, 1962-ot mazé. Ana tin gorí baade, no, iín kitabor mazé fat fat leká asé. 1962-ot mazé ana tin gorí baade, Bormar dec zedin ana tin goijjé, hédin loti Ne Win e ana zedin tin goijjé, hédin loti Bormar dec yían tukura, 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 hédin loti óigiyói. Yar baade aiti aiti 88-or mazé uggúa tará kanun banaiye. 82-or mazé uggúa kanun banaiye. Kanun híbar mazé Ze tarikot kanun híba banaiye, hé tarikor mazé Rohingya ekkuare Borma decót añza félaiye tará. Kanun 82-or mazé, 82-or kanunor mazé ki leká asé? 82-or kanunor mazé leká asé de hondilla héen hoilé, uggúa manúic nengenda bona forer héen hoilé, bafottú yó nengenda ówa foribó, maattú yó nengenda kepia táa foribó. Ar dadattú yó nengenda kepia táa foribó, dadittú yó nengenda kepia táa foribó, nanattú yó táa foribó, nanittú yó táa foribó. Ibá 1982-or kanunor mazé leká asé de. 1982-or kanun zodi military zodi ehón dahár héen hoilé, Rohingya 100%-or mazé 3% foijjonto nengenda boni no faribó. Kiyólla héen hoilé, yar agottún zedún niki Maungdaw, Butidong, Retidong, Aikka, Paukto, Mebong, Mimbia, Chaupiu, Chauto, Punajong, Yakhain pini sekhnai muni mazé mephun ren diye de héri. Kessú bafe faiye, kessú maye faiye, ar kessú dadaye faiye, ar kessú dadiye faiye. Hér bútore nanaye no fade asé, naniye no fade asé, dadaye no fade asé, dadittú asé, dadattú nai, bafottú asé, maattú nai. Kiyólla? Thaim híbar mazé Mog Rohingya hárahári soille. Rohingya hárahári ze tarikor mazé soille híbar mazé uttoror manúic doinot aiccé, doinor manúic fuk ói giyói, fukor manúic fosím ói giyói. Gom gorí kéyal gorá foribó. Thaim híbar mazé ítara Rohingya ókkolore dase saisik héka salonor mazé sali félaiye. Sali féli baade baf zodi aikkafor óiye de héen hoilé, aikkafore sátana neng loi bafe aikkafor fotó dóri faijje. Maa mondur de tolla, maa to gunzi dahái no fare de tolla buli maare mephun de híyan diya no za. Héka añára Rohingya murubbi ókkole sirif hánagan sinné, gúmman sinné. Nengenda hoóde ki tará no búijje sinné thaim híbar mazé. Hé thaim mazé 40 tiañr dóre, 45 tiañr dóre bóle, mephun de ín loibolla buli hoiyé de thaim híbat. Ín kiyólla ladde añárattún héen hoiyé don, no loge hoóde. Aziya 82-or kanun híba zodi tará zodi aziya salaito buli, ziín niki military mazé loiyé de fuain asé, ezzon foijjonto kanun loi loi no faitto. 82-or kanunor mazé yián leká nai de, National Verification Card yián dóri de hítara, taráre saisik goijja óiye, taráre dase mephun ren di diya, híyan honódin hoi no faitto. Kiyólla kanunor kitab híbar mazé leká nai. 1948-or mazé banaiyé de kanunor kitab híbar mazé leká asé de, híba banaiyé de Bóico Húsainge. Yar agottún Rohingyare 82-or kanun loi sain no gorí baade añára 1948-or kanun loi sain goijjum, héen hoiyé de repatriation goríbolla tará razi no Bangladecótti. Aziya kiyólla tará dase military tawengore tension gorá baibolla buli se kanun uba kiyólla dahádde military ókkole, yián añárattú foila first báfa foribó. Yar baade military re dase decót táki dóijje. Rohingya hoóde baade asé tuáñra decót tá no buli hoiyó, tuáñra taráre decót tá kanun, decót tá gorí fare de ham hín kiyólla taráre diyó, héen hoi thaithoin goijjé ar e 48-or kanunore dahái decót táre suk bandi manúic inore dase tawain tension gorá bad di. Tawain tension goijjá bai ói baade Bormaye zedún estemal gorón asé, hédun estemal goijjá ói baade taráttun hín automatic hári loi feli faribó. Kiyólla 1982-or kanun be añárar military hókumote banaiyé de. 1948-or kanun ibá Bóico Húsainge banaiyé de. Añára kanun ibá héka reject gorí félaiyi. Ya, ling lembu mazé foñsé kene? Misá goitte asán né tarátte añáráre? Sói bala. Ín siyasi hoóde bicí dhoóñr zinis. Mephun ring hoódilla asé. Ei nengenda asé, piu nengenda asé, nengenda asé. No buzó? Toi iín ókkolore dase añárattún forok gorí fara foribó. Yían mottún accá MPO goittó mone hoór. Mottor fottún discuss eddúr báiyain, zeén niki Rohingyar fuain military mazé goillé, hítarare 1948 kanun fíçaideng gorédde, last mazé tarare estemal goijjé ói baade, 88 kanunore fíçaideng gorí, latti duwa no matti tarare di felibó, estemal goijjé ói baade. Rohingyare kessú hátiyaror guli gula banaibolla gorí dase estemal gorédde, Rohingya ókkol aijjó time asé. Nizor estemal nize bono, ar ekzonor estemal óibolla kucíc no goijjó. Buzí faijjó bóli acá gorí añár. Assalamu alaikum wa rahmatullah.